أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьас киназулго кӀалал къабул гьариги. Рамазан моцӀ баракат бугелъун букӀай киназего. Цин баркизецин щун рахъичӀого гьале тӀаде бачӀунеб буго кӀалбиччан къо. Аллагьас гьабурасул гьабураб къабулги гьабун, гьабичӀелда тӀасалъиги лъугьун, гьабуразул баракат гьабичӀезе щвагиха. Гьанчи, диналъул вацал, гьаб бихьулищха гьаб Рамазан моцӀ данчӀвайцин нилъер къойдас къойде хисулеб буго. Цинги гьаб исана гӀадал ифтарал дида лъалароха цоги соналъ рукӀаралищали. Цинги цо гӀадамазда жаниб бигьа гьабун цо исламалъул берцинлъи ургьиб лъугьун, бихьун, цинги дол шагьаразда ругезда цӀакъго лъала, цинги гъубакӀалдаги гӀажаибаб цо гӀадамазда жаниб гьуинлъи лъугьунеб цо гьадинаб гӀаламатал халлъулел руго, диналъул вацал. БукӀине ккеларищха гьале гьанчи доб совет хӀукумат биххараздаса нахъе 28 сон гӀансеб заман ун буго. Гьабгощинаб заманалда жани гӀадан хисичӀого бегьилищха? Нилъеда киназдаго рагӀараб лъараб жо буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир хӀадисазда абун буго, чанги чи вугин жиндир кӀалкквеялдасан ракъиги къечги гуреб пайда щвечӀев чийилан абунха. Цого къагӀидаялъ гӀаданги вукӀун бегьиларо, гъодин букӀинеги бажаруларо, цинги къойдас къойде лъикӀлъизе яхӀ бахъун, цинги кӀалкквейги, кӀалккун мацӀалъ гьабулеб гӀамалги лъикӀ гьабун, гъодиналде гьетӀизе ккелаха. Аллагь разилъаги, Аллагьас сахлъиги кьеги, чӀаго хутӀаразе, чӀаго хутӀичӀел дуниял тун аразда Аллагьги гурхӀаги, гьагъаб тӀоцебесеб гьаб совет хӀукумат биххун дин бичараб заманаялъ жигар бахъарал, яхӀ бахъарал, цинги кутакалда кумек чи гьечӀого, цадахъ цинги гъоб диналъул раччи баччизе гьалмагъ гьечӀого гъоб заманаялъ къо бачарал чагӀасан Аллагь разилъагиха. Щайгурелъул гъоз гьабураб хӀалтӀи, гъоз гьабураб бачараб яхӀ, доз цинги къирараб яхӀалъ, гьале гъозда тӀад гӀуцӀулеб жо буго жакъа ниж гӀадал гӀисин лъималаца гьале гьаб гьабулеб жогиха. Цинги гъол чагӀаца жиндир заманаялъ гъодинаб яхӀ бахъун букӀчӀани, жакъа гьадинаб гӀатӀилъиялда, гьадинаб ресалда гӀодорги чӀун, цинги ифтарал гьаризе нилъ регӀун рукӀинароанха. Цинги нилъеда кӀочезеги бегьуларо, кӀочезе кӀоченаро, иншааллагь рахӀман, цинги гъол цере рукӀарал нилъеса дуниял тун арал гӀалимзабаз гьабурабги, жакъа нилъеда гьоркьор гӀодор чӀун ругел чӀахӀияз гьабурабги жо, иншааллагь рахӀман, гьабулебщинаб жо, гьезие дугӀа гьабигун цадахъ, гьез лъураб кьучӀда тӀад гьабулеб хӀалтӀи буго гьаб. Гьанчи кӀалалъул бицаниха, диналъул вацал, дол имам Гъазалияс абун буго, кӀал кколел чагӀи ругин лъабго тайпалдайила абун. Цо халкъ бугинха, гӀицӀго, кваначӀого, лъин гьекъечӀогоги чӀун, цинги батанщинаги гьабун рукӀунел. Цоги халкъ бугин, жоца кӀал кквеялдалъун кинабниги лугби кӀал кквезарулеха, кинабниги лугбузда кӀал кквезабулеб. Масала, цохӀо кваначӀого, гьекъечӀого чӀун гуреб, хӀарам жо биялда квер бегьиялдасан квералъ кӀал ккун, квеша жо бициналдасан мацӀалъ кӀал ккун, бегьулареб жоялда балагьиялдасан бералъ кӀал ккун, лъикӀаб гьечӀеб жоялда гӀенеккиялдасан гӀиналъ кӀал ккун, киналниги лугби цӀунун гьагъадин ругелха. Гьединал чагӀазда абулеб буго хасал чагӀийила абунха. Гьанчи цинги гъоб цебе нилъ цо гъодин, цо гӀамал къагӀидалъ бугониги, гьанчи гъодинаб ишалдехун бигьа гьабун рагъаризе, гъодинан кӀал кквезе гӀамал гьабизе ккеларищха нилъецаги? Гуронани, нилъер ккела гъоб цо аварагасул заманаялъ, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀал кквейги захӀмалъун, цо кӀиго чӀужугӀаданалъ аварагасухъе чи витӀун вачӀанила, жодор кӀалги захӀмалъун бугин, бегьиларищин биччазейилан абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кьун буго цо кружка гӀадаб жоги кьун ан буго, гьабги босун айин гъозухъе, лагӀила абин гъоздаха жоца кванара жо. Гьанчи гъозухъ кодогъо кружка щвараб мехалъ, цоялъ битараб билагӀанила гъобе жанибе, цогиялъ гьанал кескал лагӀанила. Цинги аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьал гьай кӀиего гӀаданалъ Аллагьас хӀалал гьабураб жоялдасан кӀал ккунин, хӀарам гьабураб жоялда биччанин. ГӀодоги чӀун байбихьанин гӀадамазул гьан чӀамизе, гьасул бицун, досул бицун, гъибат-бугьтан гьабун, гьелеха гьелъул хӀасил. Гьединлъидал къойдаса къойде, диналъул вацал, нилъер Рамазан моцӀ щвеги, кӀалал кквеги, гъолъул кколеб даражаги цо дагьаб цӀикӀкӀине ккелаха. КӀиабилебги, диналъул вацал, гьаб Рамазан моцӀ буго гурхӀелалъул, рахӀматалъул моцӀ. Щайгурелъул цо ццидахизе къуватги букӀун батиларо гӀадамазулха. Гъоб Мингьажул ГӀабидин абураб тӀехьалда хъвалеб буго имам Гъазалияс, гьаб чехь бугинха, жиб бакъанани киналниги лугби гӀурцӀунеб, жиб гӀурцӀани киналниги лугби ракъулеб лага. Гьединлъидал, масала, чехь бакъун бугеб заманалъ хутӀарал лугби жокъа рагӀунаро, цинги гаргадарав чиги яс тедунилги абун жахӀалго квер квагӀун толеб къагӀида букӀуна. Рамазан моцӀалъ цинги лъикӀаб рахъалдехун гали тӀамизе бигьа букӀуна чиясе. Гьелъ цинги гьаб Рамазан моцӀ щвеялдалъун нилъехъа гьаричӀого хутӀулел рукӀарал, цинги нилъеда тезе кӀоларел рукӀарал цинги квешал привычкаби, гӀадатал, гьагъаб жо тезе яхӀ бахъун, дидаго лъала чанги чи тӀубараб соналъ как бачӀунеги Рамазан моцӀалъ какалги ралел, кӀалалги кколел, тархӀазде хьвадулел. Гьанчи хадув цо-цо нухалъ Рамазан моцӀ лъугӀиялдалъун тохлъун, жиндирго гӀадаталда вуссунев. Гьанчи гьаб Рамазан моцӀалъ цо яхӀ бахъизе ккелаха нилъеца, нилъерго цо, нилъехъа гъоркь хутӀун ратани квешал гӀадатал гъозде руссинчӀого рукӀине. Гьанчи доб хӀадисалда гъодинго буго, лъабго чиясулел Аллагьас дугӀа нахъ чӀваларилаха. ТӀоцебесеб цинги гъов гӀадлу бугев, гӀадлу битӀарав бетӀер, кӀиабилев гъов кӀал ккурав чияс кӀал биччалеб заманаялъ гьагъаб замангиха, лъабабилеб цинги жинда тӀад цоги чияс зулму гьабурав мазлумги. Гьанже нилъер рес буго, нилъерго гъоб гӀунгутӀаби щал ругонаниги, нилъер ругониги, нилъеда аскӀор ругел хъизан-агьлуялъул ругонаниги, кӀал биччалеб мехалъ Аллагьасда гьаризе, гьел гӀузрабаса нижги рацӀцӀад гьаре, цинги гьеб тезе къуватги кьейилан абун, иншааллагь, Аллагьас къабул гьабила гьеб. Хадуги, диналъул вацал, лъабабилебги, гьанчи доб дица абичӀищха Рамазан моцӀ гурхӀел-рахӀмуялъул моцӀ бугилан абунха. Масала, гурхӀел-рахӀмуялъул моцӀ щибилан абунани, цо Рамазан моцӀалъ цебе яги жиндирго гӀумруялда жаниб ккун чиясухъа батанани ракӀ бакъвазабулеб, яги живго барщун вукӀун ватани цониги чигун, гьаб Рамазан моцӀалъул пайда щваравлъун гьев вукӀина, гьагъаб жо ургьиса рекӀелъа къватӀиб гъезе бажаранани. Гуронани, гьагъаб Рамазан моцӀ дандчӀвалеб къагӀидаялъ гьав вукӀаравго хӀалалъ Рамазан моцӀ гьасул анани, Рамазан моцӀасан пайда щваравлъун ав вукӀинищха? ХӀадисазда абулеб буго, хӀатта Лайлатул Къадриялъцинха, Лайлатул Къадриялъцин Аллагьас ункъо чиясул дугӀа къабул гьабуларила. Гьев цо чи вугила гьев гьекъел мехтелалъул ишалда вугев чи, я жинца гьекъон, я гьекъолезе хъвей бачун, я цинги доб жинцаго гьекъечӀонанигицин, бича-хисун, гъолъул бизнесалда гъорлъ къокъа хӀасил гъолда гӀахьаллъарав чиха. Хадуги эбел-инсул ракӀ бакъвазабурав чиги. Эбел-инсул ракӀ бакъвазабурав чиясулги Лайлатул Къадриялъ дугӀа къабул гьабуларила. Лъабабилевги жиндир гӀагарлъигун бухьен къотӀизе гьабурав чи. Ункъабилев, лъабго къойдаса цӀикӀкӀун диналъул вацгун кӀалъаларев чи, барщун кӀалъаларев чи. Гьанчи Лайлатул Къадриялъцин бищун хирияб Рамазан моцӀалда бугеб сордоялъцин гьасул Аллагьас дугӀа къабул гьабулареб заманаялъ Рамазан моцӀалъул кири щиб жоха щвела гьесие? Гьединлъидал нилъер руго, диналъул вацал, хутӀарал дагьалго къоял. Дагьалго къоял хутӀун руго, гьал дагьалго ругел къоязда жанибги гӀемерисеб бицунеб бугоха, гьеб заманалъ бугин гъоб Лайлатул Къадриги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цо-цоздахун бугеб букӀун батанани, цинги гьитӀи-микъинаб бугониги, кӀудияб бугониги, дагӀба-къец лъугӀизабун, гъоб дагӀба-къец букӀин лъарал гӀадамал маслахӀаталъе гьоркьоб хьвадун, гьагъаб жо, гьагъал жалаздасан нилъ рацӀцӀад гьаризе. Гьанчи гьаб бицарабщиналъул хӀасил гьабунги абизе бокьун буго, диналъул вацал. Масала, Дагъистаналдаго лъала гьаб Шамил район щиб район бугеяли, гьанир рахъарал устарзабиги, имамзабиги, гӀалимзабиги. КъагӀида буго иблисалъул, гӀадамазе бищун пайдаги бугеб, диналъул нур бищун баккараб бакӀалда тӀаде лъугьунеб къагӀида буго. Доб аварагас иблисалда гьикъараб мехалъ, дуй бищун рехарав чи щивилан абун, мунилан абун гьечӀищха гъолъги? Бищун рехарав чи мун вугилан абун. Гъоб цинги нилъер устарзабаца, нилъер имамзабаца, гӀалимзабаз, цинги чухӀараб, бухараб гъоб иблис кидадай рецӀел босизе щвелилан абун букӀунеб къагӀида буго гъолъул. Гъолъ цинги устарзабаз тӀад, устарзабасан рецӀел босун бажаричӀун, гъозул лъималазе тӀаделъун, гъозул росдае тӀаделъун тӀагӀам толареб къагӀида букӀуна. Нилъер дуеги лъала цо дагьабгӀаги стратегия бичӀчӀулев чиясда къуватаб танкал рачӀунеб бакӀалда гӀарада данде битӀулеб къагӀида буго, гъоба цинги таманчаги босун чи витӀуларо. Гъодинал цинги къуватал чи рахъараб бакӀалда иблисалъул тӀаделъиги къуватаб букӀуна. Гьединлъидал нилъ, диналъул вацал, цинги цо-цо ишалъ гуккизе рукӀин бегьуларо. Гьаб Шамил район гъункун, цолъун, гьуинго цо-цозе бугегӀан заманаялъ Дагъистаналъеги гьелъул баракат камуларо. Жакъа цинги ракь сабаблъун, бакӀ сабаблъун, рикьа-риххун, Цинги дилъ ругонани, нилъедасан гӀадамазего пайдаги дагьлъула. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ахирисеб жиндирго къо-мехлъи кабиялъул хӀежалда абун буго: «Ле, гӀадамал, нужер БетӀергьан Аллагьги цо вуго, нужер эменги цо вуго. Адам, нуж киналниги Адамидасан руго лъугьун, Адамги ракьалдаса вижун вуго Аллагьас, гӀарабасе гӀажамияс тӀад тӀокӀлъи гьечӀо, Аллагьасукьа хӀинкъиялъун гурого. Жакъа дун хӀебдаса, дун пидалъа, дун къахӀиса, дун цӀунтӀасайила абун гаргадун нилъее тӀокӀлъи букӀунаро. Нилъ руго Аллагьасул лагъзал, нилъеда гьоркьо Аллагьасде гӀагарав гьев вуго тӀокӀав, Аллагьасда рикӀкӀадав гьев тӀокӀав гьечӀоха гьев. Аллагьас гьев гӀагар гьавегиха Аллагьасдеги». Гьединлъидал, диналъул вацал, цо гьеб жоялъул хӀисабги босун, гьеб жо хӀисабалдаги босун, хутӀаразе дугӀа, алхӀамги гьабун, рачӀа нилъеца гьаб Рамазан моцӀ берцинго регӀизе нухда. Аллагьас тавфикъ гьабеги, чӀорого хутӀарасан нилъго лъугьинчӀого рукӀине, лъикӀащина гьабизе, квешащина тезе. Гьаб жакъа къоялъ гьаб бакӀалда сундалъун бугониги, квералдалъун, малалдалъун, гӀарцудалъун яги нияталдалъун, цо дагьаб гӀаги цинги гьаб бакӀалъе квербакъи гьабулел чи ругонани, Аллагьас гьезул даражаги кӀодо гьабеги, гьезул садакъаги къабул гьабеги, Ибрагьим аварагасул къурбан гӀадин азаралде бахинеги гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.